cov me nyuam zoo, tsis ua li nej pab ntawm ko. Niam txiv, kom nej tuaj kawm, tsis kom nej tuaj ntawd xwb. Cais kiag, cais kiag, cais kiag, cais kiag, cais kiag. Ua cas rau hauv tag li los? Nej puas yog nkag mus sib tw kom zoo zoo xwb? Yuav mus los tsis mus? Muab tes muab qau thiab tig los tod. Tig los sib tw tam sim no. Nce los zaum lawm pem roob no. Kuv tsis kam. Xauj li, xauj li rau kuv. Kev sib tw nqi no nug hais tias leej twg yog miv thaij Cus? A, Cus yuav cas. B, Cus cuam liam. C, Cus ua tswb. Cus ua tswb. Zoo heev. Cus yuav cas ntshav kuv nyuam ruam. Nqi ob no yuav nug txog Suav cov tub txawj txeeg. Tsis pub yuam kev nqi ntxiv li lawm na, yog tias teb tsis raug koj yuav raug txim. Pum lav cuav tsoob kuam hawj Lis Pov Xyooj teb los. Kuv txiv. Xeem twg yog koj txiv ne? Rau txim rau. Tsis loos thiab yoos ces yog dab tsi? A, txiv. B, me nyuam. C, yog niam. Teb los tam sim no. Kwv Qhia, cia kuv xav ib pliag tso, kuv mam li teb rau koj. Mas me ntsis teb kom raug ib nqi rau koj cov phooj ywg saib na. Ha, tus ko ko, sawv lawv yog Yoos Ceeb tus tub. Tshaj li kawg, tshaj li kawg, tshaj li kawg. Yog lawm, koj tshaj li tshaj plaws li, kuv nyiam koj thiab. Haus tau, haus tau, zoo siab, zoo siab. Zoo siab kawg, zoo siab kawg, zoo siab kawg, zoo siab kawg. Kuv nrog koj zoo siab thiab. Txij no tod kuv yuav rau siab kawm ntawv. Kuv los ib yam. Ua koj tsaug na, uas koj qhia peb cov tub kawm tsis txim txiaj no ua tau tub txim txiaj lawm. Ntawm cov ntxhais los lawv kuj kawm tau zoo heev tuaj lawm thiab. Nws yog kev peev xwm ntawm lawv lawm. Os, kwv Lis, koj yog ib tug kws qhia ntawv tau zoo tshaj plaws li. Kuv nrog koj zoo siab thiab. Txhua yam nws kuj tsis yog los ntawm kuv thiab. Yog li ntawd hauv peb lub tsev kawm ntawv no thiaj li ntiav tsis tau tus neeg muaj peev xwm li koj. Yog li ntawd koj tus kheej txhob xav li cas. Kuv xav tias koj mus qhia lwm lub tsev kawm ntawv zoo dua. Ua cas koj yuav hais lus txaus luag thiab ntxim dag tag npaum li? Yog dag, vim koj muab tsis tua yawg hlob tus tub, kuv pab tsis tau koj, kuv thiaj tso koj. Tsis muaj dab tsi, yog tsis nkag siab qhov twg mam li sib tham los tau tib yam nkaus li.